Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir, foila cúrut aijjar hóboror surkí. Arkanor mosola loi president ofisot goijjé hás mitin. Aró 1300 Ruáingga ókkol atongwadi loi lagaiya asé hoói muntu ocánti goríbolla saár hókumote. Riporthar ókkolor gereftari zalimi kanun buli hoói hórtal goijjé cót cót maincé. Malaysiat gair kanuni manúic dórar karwai cúru óiye raitor nicílloti. Bidecór hóboror surkí. Turkir fúsor foila dhái foóñiccé Kotorot. Hong Kongor nuwa sóddar hísafe zimmadari gosí loiyé Carrie Lam. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror kúlasa. Bormar presidentor sóddarir tole híbar ofisot gelda hailla Arkanor babote mitin uggúa goijjé, zeçé Arkanor mosola loi taallukat goré dé zimmadar ókkol házir accíl. Mitin híbat Mongdor hálot tahakik goróyar komisonor karguzari, Kofi Annan komisonor mocora ókkol fura gorá, koumi amonor buddí doiya U Than Tungor dhaiyór babote mocora gorí Mongdor amonor hál abostar uore toskora goijjé. Dec bideci hákikot tuwaiyar dhái Bormat góilto nodibar fáisalar baade Bormar hókumot dec bideci tonkitor nicána boinné. Híanor lesa lesa mitin ibá decór uñsol zimmadar ókkolor foóila mitin zibá Arkanolla goijjé. Mitin híbat kiyór uore hotá ókkol soillé dé híin zahér gorónottú inkar goijjé. Duniyair safor tole tákile Borma dhimokresir uzu foóñsibolla deri lagibóu buli mitinot házir accíl dé kessú maincé mocora zahér goijjé. 9 Okthúboror mamala loi 516 zon acámi, zeçé fañs zon gura fuain adaloti tahákitor tole asé. Ar híin baade yó aró 1300 manúic atongwadi loi lagaiya asé buli Arkanor bor ukile state parliamentor mitinot gelda hailla elan goijjé. Vice President Tinjor hókum loi Mongdo distriktor adalot hoi mustokil adalot kúli mamala ókkol zera gorór buli hoiyé. Mamala ókkol saladde héçe bútore kessú mamala ókkolor fáisalat foóñiccé ar kessú moddimar tole asé buli hoiyé. Acámi banai gura fuain ókkol bon goijjíl dé héçe bútottu gura fua ekzon mara giyé buli ekerar goijjé. Ehón dóijje dé híinor mamala hál nogoittí aró 1300 Ruáingga ókkol hári hári tákedde asé buli hoi masum Ruáingga ókkolóre mujorim banaibólla Mok adde hókumotor jomúri plan asé dé hían zahér gorí diyé. Rengunot cót cót riporthar adde samajik manúic ókkol dola ói hórtal gorí bon gorí raikké dé riporthar ókkolóre eri dibolla, bekanuni dola óar kanun adde online bodnami gorár kanun ókkol batil goríbolla abas tuillé. Irrawaddy DVB adde The Voice Dailyr riporthar sairzonoré gereftar goijjé dé hítarar hémayotot hórtal ibá entezam goijjé dé buli entezam goróiya ókkolor torfóttu hoiyé. Riporthar sairó zonoré bekanuni dola óar kanun adde online bodnami gorár kanunor tole dóri nalic goijjé. Ze kanun ókkolor babote hókkor guruf ókkole zalemi kanun buli hoi thanathani gorér. Aijja Malaysiar bout zaga ókkolot raitor nicílloti cúru gorí gair kanuni manúic ókkol dórar karwai cúru goijjé. Gór gór góli góli honó zaga bad nodi dóredde dahá zar. Gair kanuni bidecítta ókkol cótkora sifír goríbar moksód loi karwai cúru goijjé dé bóli adikar ókkole elan goijjé. Malaysiat asé dé Rohingya ókkol antase tin borator dui borat karwai ibár gírar bútore dé híyan dahá zar. Lekin Rohingya hítarattú honó kanuni habosfonno no tákileyó Malaysiar hókumot adde somajor hámdorodir bórusa asé. Bidecór hóbor. Kotoror defar ministrir torfóttu Turkir fous ókkolor foóila dhái Kotorot foóñiccé dé híyanor elan goijjé. Kotorot asé dé Turkir militarir addát nuwa aiccé dé fous ókkole trenin diya cúru goijjé bóliyó hoiyé. Kotoror defare mojbut gorón, atongwadir mukabela gorón adde elaka amonot tágonnan duní decór moksód bóli hoiyé. Ehón Kotorot foóñiccé dé héçe 1000 fous asé, ziín Turkittú Arob duniyait foóilabar militari dháiyor hodom bóli hoiyé. Cainar president Xi Jinpinge Hong Kongor Carrie Lamore Hong Kongor nuwa sóddar banai zimmadarir wada hátor uore kanuni sóngorai ham gosái diyé. Hong Kong Cainar kanunor tole 20 bosór furaiyé dé híbar ijlasot zimmadarir sóngor ham híyan óiye. Carrie Lame sóngori ham gosílodde thaimot decór zaga zaga 1 lak foijjonto maincé horotal gorí narazi daháiye. Britice Hong Kongore ek dec dui nezamor wadar tole 1997or Julair 1 tarikot Cainare gosái dil. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.